Head lõpetajad ja külalised, kes te jälgite meid TPT TV vahendusel. Tere tulemast Tallinna Polütehnikumi lõpuaktusele. Ma olen Sten. Igapäevaselt õpin kolmandal kursusel tarkvaraarendust. Ning täna olen selle lõpuaktuse päevajuht. Me alustame lõpuaktusega. Paluksin teil välja lülitada oma mobiiltelefonid. Tänasel lõpuaktusel jagatakse kätte lõputunnistused 57. Jaotusvõrgu elektriku 4. Taseme jätkuõppe lõpetajale. Ma palun teil kõigil tõusta Eesti Vabariigi hümniks. Aitäh! Tervituseks saab sõna Tallinna Polütehnikumi õppeala direktor Helen Pärk. Head lõpetajad, külalised, koolipere, kallid lõpetajad, 4. Jaotusvõrgu elektrikute lend, 57 lõpetajad 60. Ja kokkuvõttes rohkem lõpetajaid kui kunagi varem. Koos teiega elasime üle nii mõnegi suurema ja väiksema ehmatuse. Vahepeal pandi ka maailm lukku ja siis keerati jälle lukust lahti. Ja nüüd harjume uue reaalsusega, pöörates siis rohkem tähelepanu enda ja kaaslaste tervisele. Kuid mis peamine? Vahepeal saime üsna selgelt aru, et kõik see erinevate nutiseadmete kogum, mida me igapäevaselt üha rohkem vajame, vajab töötamiseks enne kõike elektrit. Elektrita me tänasel päeval elada ei oska ja ilma teie oskuseta me seega hakkama ei saa. Ja mõeldes saabuvatele sügistormidele, tavaliselt saame me elektri olemasolust aru alles siis, kui see ära läheb. Jõudu teile edaspidiseks, et meie igapäeva elus üht olulisemat komponenti töös hoiate. Nii et meie seda isegi tähele ei pane. Mis just näitabki, kui vajalik teie eriala tegelikult on. Meil on hea meel arvata teid, Tallinna Polütehnikumi, maagilise numbriga 99. lennu vilistlasi tänasest. Nüüd juba vähem kui kuu aja pärast 105. saava kooli enam kui 16 000-lise peaga vilistlaspere liikmete hulka. Oleme viimase 4 aasta vältel programmi Prõmm rahastusel saanud taastada järjepidevuse jaotusvõrgu elektriku õppe läbiviimisel Tallinna Polütehnikumis.
koolis, kus tegelikult selle valdkonna esimesed lõpetajad olid juba 45. aastal. Alates 2017. aastast on nüüdseks juba 4 lennu peale kokku 174 meie vilistlast, kes teevad oma keerulist tööd, sõltumata ilmastikuoludest, et kõigil teistel oleks hea, soe ja mugav oma tööd teha. Palju õnne teile veel kord lõpetajad! Suuraid tähte ja kursuse juhendajale Lembit Valile, tööandjatele, Elektrilevile Eetelile, kelle huvi ja hooleta ei oleks meie ühise eduloo juba järgmist peatükki olemas. Aitäh ja toredat aktusi jätku! Aitäh! Nüüd anname tervituseks sõna edasi Eesti Elektritööte ettevõtjate liidu esindajale Urmas Leitmäele. Tervist kõigile ja tänan selle austava võimaluse eest. Meie liidu poolt tahan kõigepealt tänada loomulikult kooli ja kõiki asjaosalisi, kes selle õppe teoks saamisele kaasa on aidanud ja see juures loomulikult kõiki, kes selles õppes on osalenud. Üldiselt arvatakse Eesti ehitusvaldkonna ettevõtluse kohta nii, et meil kipub just nimelt töö efektiivsus olema suhteliselt madal võrreldes teiste riikidega. Et loodetavasti annab see ka nüüd siis töö tulemuslikkusele oluliselt juurde, kui te olete neid oskusi omale omandanud ja teadmisi nii teooria kui ka siis praktiliste tööde läbiviimsel. Ja et sellega kasvab nii ettevõtlus intensiivsus või efektiivsus ja ühtlasi ka siis Eesti elektrivarustuskindlus, kuna juhul kui neid töid teha paremate oskuste ja teadmistega, siis ilmselt peaksid ka tulemused olema oluliselt paremad. Nii et soovin Eesti elektritööde ettevõtjate liidu poolt teile kõigile siis oma igapäevases töös edu ja jõudu ja nende omandatud oskuste ja teadmiste praktilist rakendamist. Aitäh! Tänan! Kõne peab Elektrilevi juhatuse liige Andres Tõnissaar. Tere kõigile! Mul on hea meel näha, et teie näol on lisandunud 57 jaotusvõrgu elektriku kutse omandanud inimest. Kokku koos teiega on täna elektrivõrkudes toimetamas 174 siis kutse omandanud inimest ja kui meil ühel hetkel oligi algselt eesmärki jõuda sellise ja kui me mõni aasta tagasi alustasime, jõuda sellise 170-180 sellise rollini elektrivõrkudes, siis tänaseks on see eesmärk meil täidetud. Arvestades küll seda, et koolitusele tulejate ja soovijate hulk on oluliselt suurem, kui see täna läbinute hulk on. Ja me oleme alustanud ka täiendavalt käesoleval aastal jaotusvõrgu elektrik 5 koolitustega. Siis esmalt ma tahaksin tänada ja kutsun korraks Krissi endale appi neid inimesi, kes on aidanud meil jõuda selle esimese eesmärgini, just siis jõuda siis numbrini 174. Meid on aidanud sellel teekonnal Helen. Helen on meil siin nurga taga. Helen on aidanud meid. Aitäh! Aitäh!
Helen on aidanud meid just eeskätt siis sellise kutsestandardi ja läbirääkimiste osas haridusministeeriumi seotud osapooltega ja samamoodi on meid aidanud sellel teekonnal Lembit, kes on siis kooli poolt aidanud seda projekti vedada ja tänu kellele on see koolitus üldsegi sellisel viisil teoks saanud. Lembit, palun tule meie juurde. Aitäh, Lembit. Samamoodi on meil veel Kalev. Te olete kõik saanud selle õppeväljakul käia selle koolituse raames. Selline õppeväljak on siis Kalevi üleval hoitud ja need tingimused on siis Kalevi poolt hoitud. Aitäh. Ja ma arvan, et paljud ettevõtted on kindlasti juba kuulnud ka Anu nime, et ma kuulsin korraks ka siit juba Heleni poolt, et kes on Anu ja kus on Anu, et siis kirjavahetus on olnud, aga Anu, tule sina ka korraks meie juurde. Anu on aidanud meil siis kõikide nende korralduslike küsimustega ja et need saaksid toimuma. Aitäh. Aitäh, Anu. Jah, põhiline eesmärk on meil siiski siin nende koolitustega jätkata, et teid on siin täna 57, et siin ma näen küll natukene vähem, aga lõpetajaid on 57 ja mul on väga kahju, et tegelikult selle kursuse raames üks meie headest kolleegidest siia kahjuks tervise rikke tõttu, kes meie hulgast lahkus ei jõudnud, aga samas ma arvan, et on mõttes meie poolt kindlasti avaldada kaastunnet ja mälestust Velvo Brantsi lähedastele. Seda enam on hästi oluline see, et te oma igapäevastes tegevustes mõtlete kindlasti enda tervisele ja eeskätt ohutusele. Selle koolituse eesmärk on olnud just see, et te mõtleksite enda peale, enda meeskonna liikmete peale, kuidas töid sooritada ohutult, kuidas töid ohutult ette valmistada. Ja ma arvan, et see on selle eriala tugevus ja teie olete selle eriala tugevus, kes te kindlasti saate toetada täna veel neid, kes ei ole siis seda kooliteed ette võtnud ja neid teadmisi võib-olla sellisel viisil omandanud, nagu teie seda omandanud olete. Selline ühiskondlik, kvalitatiivne selline lähenemine, kus teie teadmistega kindlasti suudame seda elektrivõrkusid tervikuna kvaliteetsemaks ja tugevamaks muuta, loob ühel poolt ka eelduse, et inimesed, kes siis ühel hetkel seda elektriteenusena saavad siis kasutada, siis usuvad meisse ja meie sellisesse tugevusse ja kvaliteeti. Ja see on selline lähenemine, mida siis Elektrilevi kindlasti võrkude omanikuna toetab ja seda arendamist kindlasti siis kaasa veab eestvedajana. Läbi selle koolituse on teie tänane väärtus kindlasti tõusnud ja ma ise olen täiesti veendunud, et teie selline kompetentsi tase on loonud sellise teatud kindluse ja eeskuju ülejäänud teie kolleegidele ja ettevõtted näevad teis olulist panust just siis sellise elektrivõrkude arendamisel. Mina omalt poolt tahan teile soovida seda, et me kindlasti selle elektrivõrgu igapäeva töös puutume hästi palju kokku. Meil saab olema hästi tihe koostöö ja ma soovin teile sellel uuel teerajal tulevikus edu. Aitäh teile, head lõpetajad! Aitäh! Anname sõna lõpetavate õpperühmade rühmajuhatajale, projektijuht Lembit Valile. Head kolleegid, ma arvan, et ma võin nii öelda, kuna ma olen ka välja kasvanud elektrivõrgust. Mul on tõsiselt hea meel, et leidub neid mehi, kes vaatamata oma paljudele ülesannetele ja väga väiksele ajabilansile leiavad aega, et tulla kooli ja õppida. Banaalnes väljend, et inimene õpib surmani, peab elektrivõrgu puhul alati paika, sest elu on dünaamiline, kogu aeg muutub. Tulevad uued
seadmed, tulevad uued materjalid, tulevad uued nõuded ja et asjaga kursis olla, tulebki õppida. Ja eks mina õpin koos teiega. Ja selle õppimise tulemus on alati see, et meie tarbijad, kelle jaoks meie siin üldse olemas oleme, on rahul. Sest tarbija ei osta elektrit, ta ostab turvalisust, valget tuba, sooja tuba, töötavad kodumasinaid, mida iganes. Nii et kõigepealt aitäh, et olemas olete. Kool on selle jaoks, et olla teile abiks. Tahad õppida, leiame selle koha, kus õppida. Meil on head partnerid. Elektrilevi on äärmiselt hea partner, kes võimaldab oma inimesed, oma ruumid selleks, et meid kõike koolitada. Nii et selle projekti üks kõige olulisem figuur on Kalev ja ma arvan, et ta on teeninud meie poolt suure aplausi selle tehtud tööst. Aitäh sulle, Kalev! Ja samuti noh, kuna ma olen vana ülemus, kes on harjunud alati asju delegeerima, ise ei viitsi midagi teha. Ja nii on ka Kalev leidnud lõpuks meile väärilise abilise, et Anu on tõepoolest selline inimene, kes igal aja hetkel tuleb appi, aitab vormistada kõiki paperid ja teeme ka Anule ühe väikse aplausi. Aitäh, Anu! Mis see koolitus meile annab? Annab meile võimaluse edasi minna. Sest praegult on seadusandja poole pealt on väga segased ajad. Erinevad reeglid kehtivad ja tegelikult ega me keegi aru ei saa, mis see päris õige lahendus on. Aga see, kui sa omadalt lõpuks kutse, see avab sisuliselt kõik uksed. Sul on nüüd kõik õigused. Sa võid kõike teha. Võid oma firma ka luua. Sest saad registrisse sisse panna, kuna sul on kutse, mis maksab. Nii et kasutage seda võimalust. Ma küll ei kutsu, et iga üksteks oma firma. Teil on head tööandjad olemas, aga need teadmised oskused, mida te siit olete saanud, tuleks ka normaalselt ja korralikult rakendada. Nii et edu teile tulevikus nende teadmiste oskuste rakendamisel. Aitäh! Aitäh, aga palun Lembit välil tagasi tulla, sest kätt on jõudnud aeg lõputunnistuste kätteandmiseks. Kutsun ka tagasi õppeala direktor Helen Bärgi ja Elektrilevi juhatuse liikme Andres Tõnissaare. Urmas Leitme, palun ka siis siia lisanduda käesurumisse. Lembit, sinul kätte antakse tunnistused, et... Nii, palume härrastel minna klaveri poole, sest et siia tuleb fotograaf, mingi natuke, müksake küünarukiga, nii. No nii, pisikesed organisatoorsed küsimused ja mina jätkan siit siis tunnistuste kätte andmisega. Eelnev informatsioon. Head lõpetajad, kohe kui te astute vilistlaste staatuses ja teie tunnistus on käes, me palume minna meie Helene juurde, keda te ilmselt kõik olete kirjadeel tunnete ja annate Helenele allkirja selle kohta, et te olete tunnistuse kätte saanud. Nii, aga nüüd käskiri. Tainepolu tehnikumi direktori käskiri, 7. oktober 2020, number 611-149, kooli lõpetamine. Seoses õppekava täitmisega täies mahus lugeda Tainepolu tehnikum lõpetatuks ja väljastada lõputunnistus jaotusvõrgu elektriku 4. taseme kutseõppe jätkuõppe omandamise kohta all järgnevatele õpilastele. Õpperühm TJT 19A. Roman Eelma. Nii, ma juhin tähelepanu, siin on fotograaf, palun. Härra, see palun jääb nihkuma. Jaa,
ja juhime tähelepanu, et kõikide tunnistuste vahel on ka teie kutsetunnistused, et see on seal juures. Nii, allkiri palun, niimoodi. Nii, läheme edasi. Ivo Intal. Instruktaaž on selge. Nii. Nii, Nikolai Laidoner. Me aplaus ikkagi. Nikolai ja kõik teised, keda täna siis ei ole, saavad tunnistus alates esmaspäevast kätte koolikantseleist. Mark Lari. Lainar Lepaste. Nii. Lennart Luht. Nii. Jonma Tatjan. Ka ei ole. Karel Mäe. Nii, Rein Paasalu. Andre Rannala. Nii. Erki Saar. Kalev Sirge. Jegor Stogov-Suvorov. Ruslan Supronov. Nii. Vitali Svetov. Svetovs. Ei ole. Leo Taur. Martin Tiitson. Sander Väli. Rando Ülejõe. Jätkame õpperühmaga TJT19B. Hillar Anton. Jaanus Asuküll. Roman Burõm. Aare Kangur. Ja. Nii. Olev Kivistik. Nii. Aivar Kreek.
Erik Rehov. Jaan Kund. Kunno Känd. Siin tore järjekord. Nii, Marko Lember. Musako. Kom. Viktor Musako. Stanislav Nabatchikov. Kaarel Otsing. Vabandust. Mattias Raudsepp. Jürgen Sillaste. Paavel Tint. Villu Vahter. Jätkame õpperühmaga TJT19C. Andrei Bogatov. Emanuel Dimitrov. Tanel Jerman. Marko Juuse. Raivo Keskla. Jaan Kivisik. Illar Koppel. Toomas Luik. Sergei Mihailov. Sten Normak. Nii. Maidu Nõmm. Aivo Orumets. Eiko Post. Nikolai Rudenko. Aivar Teras. Erki Vaino. Armand Veide. Tuleb. Nii. Aleksander Vilde.
Harri Viirma. Ja Taavi Viisut. Nii. Nii. Käskirja aluseks on Tainepõllu tehnikumi õppekorralduse eeskiri punkt 15.1.1 õppekava täitmine täies mahus allan kirjutanud direktor Kalle Sammal. Aitäh teile, paljune lõpetajad, aitäh härrased, et annan sõna üle Stenile. Palju õnne kõikidele lõpetajatele. Lõpetuseks esinevad teile muusikapala. Klaveril on Ardo Richer, solistidena Alina Smorodina ja Helena Metus, kes esitavad Rihanna muusikapala Stay.
Aitäh! Tänane lõpuõhtus ongi jõudnud lõpule. Aitäh teile kõigile ja palju õnne lõpetajatele! Nüüd palun lõpetajaid grupipildile ja pärast seda tordile ja kohvile. Aitäh!